Illeq sapaatip akunnerani uani assigiinngitsorpassuarnik aasiit imaqarluni aallakaatitsivoq. Maanna eqikkaaneq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Jyllandimi Billundip mittarfianut Kangerlussuarmut aqqut Air Greenlandimit ingerlaarfigineqartartussaq aqagu pingasunngornermi atoqqaarfissiorneqarpat KNR-i peqataassaaq. Peqataajartortut ilanngutassiaat takusaqarfigilaartigu. Nunatsinnit Jyllandiliarniaraanni Københavnikkooqqaarani Jyllandimi Billundip mittarfiatigoortoqarsinnaalissaaq aqagumit pingasunngornermit. Tamanna atoqqaarfissiortitsinissaq KNR-imit peqataaffigiartuleripput. Nuumminngaanniit maannakkut aallarutta, Kangerlussuakkoorutta, taava Kangerlussuarminngaanniit Københavnikkoorutta, taava Københavniminngaanniit Billundimut. Taannaana aqqut aamma imaat ilaaffigissagatsigu massakkut immiussigallartugut. Kisianni soorlu siunissami imaassinnaavoq Nuumminngaanniit Billundimut aqquteqalersoq. Music licensing reimagined. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Trine Gams Pedersen. Taava aqqutaaq Kangerlussuarminngaanniit København qanoq atortigisarpiuk? Massakkut pensionistinngornikuugama ukiut marloriarlunga atortarpara. Aqqutaaq qanoq igisarpiuk? Iluartupilussuuvoq, sulisut pikkoreqaat. Aamma alianaaqqigami ammut isiginnaarluni timmisartorluni. Taava aamma una aqqutiginiagaanni nutaaq Billundiminngaanniit Kangerlussuarmut Jyllandimukartoq. Taanna qanoq ippasippa? Isumaqarpunga iluassasut Jyllandimukartunik Københavnimi mittariaqarnata ingerlaannarluta Jyllandimukarsinnaaneri taanna pitsaasupilussuuvoq. Mine damer og herrer, vi dæmper nu al belysning i kabinen. Det er normal procedure, når man lander, og der findes en læselampe i passageret over jer. Artlist.io. Velkommen til København, hvor lokaltiden den er kvart i 12, og vi landede i henhold til tidstabellen. Københavnip banegårdianiittoq Billundimukartilluta. Tassa taava aqaguagu Nuummut apuuttussaalluta. Herningimi angallassinermut atasumik misseqarmat Kalaallit Nunaat tikitassatut soqutigineqaqimmat Air Greenlandi Billundimit Kangerlussuarmullu angallassisalerniartoq siusinnerumaakkut Air Greenlandi oqarpoq. Nunatsinniittut Jyllandimi ilaqutaqartiterput niueqatigiittoqartarlunilu. taakku Københavnikkooqqaaratik Jyllandiliarsinnaalernissaq nuannaarutigaat. Billundip mittarfiani tikippugut Københavniminngaanniit aqagu maani ammaanersiortussaammata. Air Greenland åbner ruten mellem Billund. Inuppassuit Jyllandimi ilaqutaqarput niueqatigiittoqartarlunilu. Taamatut oqarpoq Billundip mittarfiani aqqutinik ineriartortitsisarnermi pisortaq Jesper Claus Holm. Neriulluarpugut angalanissamut iniminiisoqangaatsiarmat. Maanna misissulereerparput sapaatip akunnerani ataasiarluni angalasarnissaq ataatsimik ilaqqissanerlugu. Vestdanmark og Grønland, og alle de har brug for at rejse og komme hurtigt frem og tilbage. Billundimiit Kangerlussuarmut timmisartuussineq siulleq aqagu pisussaavoq. Tamanna pillugu suleqaterput Tungutaq Larsen attaveqarfigaarput. Aluu Tungutaq. Aluu Stina. Aluu. Tassa aqagu pingasunngornermi Billundimiit Kangerlussuarmukartussanngorpusi. Qanoq ippisi massakkut? Massakkut ajunngeqaagut, ernumananngilagut tamatta maani. Tungutaq, Air Greenland tassa siunissami Billundimiit nunatsinnut timmisartuussarneq pillugu qanoruna pilersaaruteqartoq? Aqagu ammaanersiortoqartussaagami maani Billundip mittarfiani. Atoqqaarsiortissagamikku Billundimi mittarfeqarfiit taava Air Greenlandillu suleqatigiissutaat Billundip mittarfianinngaanniit Kangerlussuup mittarfiani attavik aqagu atoqqaarfissiortissagamikku. Taamaammat una massakkut maaniittugut. Aap. Qaqugumi taava Billundimiit Kangerlussuarmut timmisartuussartoqalissava? Aqaguminngaanniit pingasunngornerminngaanniit 09.10 siulleq qangattassaaq. Taava imatut pilersaarusiorsimapput, sapaatip akunnerani ataasiartassallutik tamaanngaanniit Kangerlussuarmut pingasunngornikkut. Qanormi taava eqqarsarpat, ulikkaartarsinnaassavaat? Ippassaq maani Billundip mittarfianinngaanniit oqaaseqartoq tamatumunnga aperigakku taava, tassa siunissami qanoq neriuuteqarassi taamatut aqqummik ammaavisi tamakku assigisaalu. Tassa taamatut akileriallarpoq. Maannakkunngooq soqutiginnittoqartigaa imatut inuit angallattussani aamma niuernermut atatillugu niueqatigiittussani imatunngooq soqutiginnittoqartigalugu allaat massakkunngooq misissuilereerput sapaatip akunnerani marloriarnissami, marloriartartoqarsinnaannginnersoq, misissuiffigilereerlugu taama oqaaseqarpoq. Billundimi mittarfimmeersut nunatsinnut timmisartuussarnissamut qanoq piareersimatigippat? Tassa piareersimapput. Aqagu ammaasoqarnissaa utaqqiinnarpaat. Aamma ima paasillugu soorlu sumulluunniit timmisartuussisoqassatillugu, tamakkua mittarfeqarfiit ilaa piareeqqasartussaagamik sutigilluunniit tamatigut. Taava piareersimanngikkunik soorunami soorlu assersuutigalugu manna ammarsimanavianngikkaluarpoq. Takusinnaavara tunukanninni mittarfingaatsiarsuusimagunarpoq Billundip mittarfia. Ja. Nunanut allanut timmisartuussarnerit maannamut suummitaava ingerlanneqarpat? Tassa taakani tunutsinniittumi qivialaatsiaruma aapinnga taasaqarsinnaaguma assersuutigiinnarlugu Londonimukartarput, Italiamukartarput, Frankrigimut, Malaga, Tuluit Nunaannut, Afrikamut, Stockholmimut, Oslomut. Tamakkununnga illoqarfissuarni, mittarfeqarfissuarni attaveqartitaq tamanna. Ullormiit ullormut tassa tamaanga aamma attaveqartarpoq. Ja inuppassuit maannakkuttartut malunnarpoq. Aap. Taava soorlu tingisoqareeraangat timmisartumik taava iluerutigallattarpoq. Aqagu ulloq immikkuullarissussaammat susoqassava? Tassa taava aqagu ullaakkut aallarniutigalugu allaqqavoq check-innissasugut 7 timeminngaanniit ullaakkut. Immap paasillugu siunissami tjek ineriartortussat siulliit syvogtyve maanga takkuttarsinnaassapput. Taava naammassereerpat sulataarmi pisattat tunniutereerpata qangattartassaat timmisaq 9.10. Taava tassa taamatut pisoqartarnissaanut aamma nalliuttorsiulaassagami ammaanersiorlutik. Aqagu kaffillertoqarluni, kaagillertoqassaaq, taava aamma oqalugiartoqassaaq Air Greenlandiminngaanniit aamma Billundip mittarfianinngaanneersut ilasseqatiginngitsoqalaarluni. Tassa taamatunnguaq pisoqareerpat taava taakkua nalunngilasi allunaasaasanngui aappaluttut. Ammaasoqartillugu qiortakkat, taamatunnguaq qiorsisoqassaaq. Taavagooq qiorsisoqarpugut, hinnariattalu timmisartumut ikiartuinnariarluta Qeqertarsuarmut aallaannassaaq. Naa 9.10. Qanoq? Aqagu nalunaaqutaq 9.10 Kangerlussuarmut aallaannassaaq Billundiminngaanniit aqagu. Aap. Tamakkua ammaanersiortoqareerpat. Ja, Henriette, tassa teknikerit. Qanormitaava sivissutigissava taava Billundiminngaanniit Kangerlussuarmut timminissarsi? Danmark aamma angivallaartorsuunnginnami nikingassutaa annertunavianngilaq. Ja, tassa ullumikkut, tassa soorlu Københavniminngaanniit Kangerlussuarmut assigiinnarpaagu sivisussusia Billundiminngaanniit Kangerlussuarmut. Taakku sinuisimasarput nalunaaqutaq sivisussusia. Taamaaginnassaaq. Aap, Tungutaq Larsen, nipilulaaraluarlutit qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagatsigit, aqagulu ingerlalluarisi. Qujanaq aamma ilissi siulluarisi. Massakkut allamut saassaagut. Tassami alutornartorujussuarmik isiginnaagassaqarpugut. Qaammat una Qaqortumi sulisartut højskolianni ivigarsualerineq pillugu pikkorissartoqarpoq. Suliaallu takussavasi kusanarsuarsuartut. Ivigakuluut atorlugit suliat soorlu ima ittut kusanarluinnartut takussaapput. Ivigarsuarnik immikkoortitereriarluta, katerseriarluta, taava imaaleriarlugit, avittaqattaarlugit. Taava uunga una masatseriarlugu, suliarinissaanut qitulisarpagut. Taava uku suliarinnarianngillat. Qituttuaranngorsimassaaq. Ja. Aik uani ujalussat. Taava. Aikkua ilavani qamma. Aavissat. Aavissat. Kujataamiusoorlugu ivigakuluut, avannaamiusut ivigarsuit katersussagaanni qajappallaaraangamik pisaarmi. Aalajangersimasumiittartut inaffiassiliisussap Maria Josefsenip nalunngilluarpaa. Aalajangersimasunniittarput. Sumi tamaanianngitsoq. Piffimmi soorlu illukoqarfinni. Soorlu uanga annertuumik illup pisoq silataani piiaasarpunga. Kisianni illoqarfimmi pujoralakkami. Taava nuanneqarpianngilakka uanga ima aternissaq. Ivigarsuit atorlugit suliat maanna nutaaliornermik taallugu sulisartut højskolianni ingerlatileruttorpaat. Taamatumi suliaqassagaanni ilaatigut pussugissaarnissaq pisariaqarsinnaavoq. Uku qangarsuarsuarli, assassoriaaseq taanna, ilusilersueriaaseq taanna atuuppoq. Immaqa allanngorpallaarnani taamatut ingerlaannavinnikuuvoq. Taava soorlu imannak aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Ukuninnga suliaqassagaanni pussugissorujorujussuusariaqarpoq, pikkorissorujussuusariaqarpoq. Taava uagut massakkut, uani workshopimi aappassaarnitsinni, anguniarparput. Soorlu ajornaatinerulaartumik suleriaaseqarluni aamma qanoq pinngortitsisoqarsinnaava. Taava allaat meeqqat inuusuttut soorlu kajumilersissinnaallugit ivigakuluunnik suliaqarnissamik. Taava massakkut tassa nutaalioqqallutik aallartipput. Assassornermik nutaaliortunut ilaavoq Sikkersoq Hansen. Paarmaqulluni iverutiliassanik sananikuuvunga. Taava putulersoriarlugit ivigarsuarnik mersorpakka. Taamatummi suliaqassagaanni pisariunerluni. Suu, pisariuvoq. Kisianni aamma aatsaat ukiup affaa tamassa qaangiuppoq sannatik ilinniarlugit aallartinnikuugakkit. Taava kisianni imaat iverutiliullattaariarama nutaaliortussaallutalu taakkununnga saappunga. Ivigarsuit atorlugu suliat tammatsaaliorneqarnissaat aamma siunertaavoq. Peqataasussanik uagut ujarlernikuuvugut soorlu inuusuttunut meeqqanillu sullissisut, innarluutilinnut sullissisut. Assassornermik piginnaasaqareersut. Taava soorlu qulakkeerniarlugu pinngitsuuinnatta taakkua aamma ingerlatitseqqissassut. Siunertarinikuugatsigit tammatsaalinissaa. Taanna neriuutigeqaarput iluatsissasoq. Nuanneq. Taava uali manna pikkorissartitsinermik aaqqissuisoq Sofiannguaq Christiansen, videoliornermilu aaqqissuisoq Arina Kleist, suleqatitta Sika Frederiksenip oqaloqatigai. Takulaartigu. Sofiannguaq Christiansen, uku pikkorissarnermi peqataasimasut qulingiluat ingerlatseqqinnissaminnut tunniussimarpasippat? Tassa taamaappoq. Aamma imaat una suliniutit aallartileratsigit eqqartorluarnikuuarput kikkut peqataasasut. Taava taakku toqqarnikuuarput assassornermik ilisimasaqareersut. Taavalu meeqqanut inuusuttunut innarluutilinnullu sullissisut. Qulakkeerniarlugu aamma sulinerminni atatillugu imaat taassuminnga suliamik ivigakulunnik mersortarnermik ingerlatitseqqiisinnaanissaat. Ivigarsualerineq maani Kujataaniinni ingerlanneqarpoq. Suliat kusanartuliat aatsaannguaq ilanngutassiami takusagut. Nunatta sinneranut nioqqutigisinnaanngornissaat eqqarsaataanerluni. Tassa taanna aamma eqqarsaatittut ilaavoq. Soorlu inuit ilikkarratilerinikka qanoq suliassaanersut. Aamma takornarianut imaluunniit sineriammi aamma nammineerlutik akigisaqartarsinnaanngortussaasagamik. Ninngusoorsuuppummi ilaa. Soorlu sumut atorsinnaappat? Assigiinngitsunik atorsinnaapput, soorlu tullequtiliaralugit, pinnersaasiaralugit, iikkamik nivingasussiaralugit, aamma nalunngilara soorlu iganut ilitsivittut sananeqartarnikuusut, tiiterfinnut ilitsivittut, allaat qanoruna, errortassaasiviit siniffeeqqat aamma tamakku qangaanerusoq sananeqartarsimapput. Maria Josefsenip oqaatigivaa illumi silataani ivigartarsimalluni. Kisianni sumerpiaq ivigarsuit tamakku nassaassaappammi taava? Ivigakuluut nuannarivaat soorlu immaqa nuna tarajornilaartoq. Taamaammat aamma sissamiinerusarput. Illukuniitarlutillu. Ukiup sunerani ivigarsuartassagaanni pitsaanerusarpa? Maria ilinniartitsisinerup malillugu maani Kujataani decembarimi ingerlanneqartartussaavoq. Kisianni soorlu siorna uanga Kapisilinni ivigartarnikuuvunga oktobarip immaqa qeqqata missaani naajartulernerani ivikka panereernikut qarsereernikut. Apeqqutaavoq immaqa nunatsinni sumiinnerluni avannaani nilliarnerusarami siusinnerussooq taava maani Kujataani kingusinnerussooq. Taava suliarineqarnissaata tungaanut qanoq paarineqassappat? Tassa taartumi panertumiissapput, soorlu immaqa quimiissinnaapput, nivingatinneqarlutik, imaluunniit anneraaminermut, immaqa pooqalaarsinnaapput, imaluunniit tassami. Imatut mateqqasumiissanngillat. Ivigarsualiussagaanni ivigarsuit saniatigut atortut suut pisariaqartinneqarpat? Annikitsuarakasiipput pisariaqartinneqartut. Meqqutit, qiuutit, anneraamerngit isugutsertitsinermut atugassat. Annikitsuararakasiipput. Taava Arinamut saariaritta. Arina, videoliat qangali aallartippii? Ja, siullermik oqaatigilaarsinnaavara una suliniut pingasoqiusaammat. Pikkorissartitsineq siullertut. Taavalu videoliakka suliniutit assigiinngitsut marluupput. Siullermik aperineqarami ilitsersuutinik sanasinnaanersunga Maria Josefsenip ilinniartitsisoralugu akuersinikuuvunga. Taava saniatigut aamma nammineq soqutigilluinnarsimavara Maria Josefsen inuttut malinnaaffiginissaa taavalu ivigarsuarnik taamatut assassortarnera inuunerani qanoq isikkoqarsimanersoq. Taava tassa piviusulersaarutit taanna naatsukullaat sammivara. Ukiaq aallartippugut oktoberimi. Taava tassa ulloq manna tikillugu suli ingerlarujoorpoq. Qanoq imaluunniit sukkut saqqummersinneqassava? Tassa taanna iluamik suli qulakkeerneqanngilaq. Kisianni naatsorsuutigivara ukiaruk saqqummerumaartoq. Qanoq sumilu saqqummernissaa paasinarsiumaarpoq. Kisianni taakku ilitsersuutit pineqartut YouTubemut ikkukkumaarparput kikkunnut tamanut takutissinnaanngorlugit. Oqaatsit suut atorlugu videoliaq saqqummissava? Tassa kalaallisut oqaatsit atorpagut, ingerlappagut, taava tuluttut allagartalersugaassapput, aamma una pinerullugu taamatut ivigarsuarnik assassoriaaseq ingerlaarsimagami Alaskakkunninngaanniit Canadakkunninngaanniit naggueqatigut aamma ivigarsuarnik assassortartuummata taakku aamma pinerullugit neriulluta aamma isiginnaarsinnaajumaaraat siunissami. Videoliaq naammassippat taamanikkissaq kikkunnut soqutiginartuussava? Tassa siullermik immaqa kalaallinut. Soorlu aperiteqqaarama suliniummut peqataarusunnerlunga uanga nammineerlunga nalusimavara taamatut ivigarsuarnik assassortoqartarsimasoq nunatsinni. Taava aamma taanna taamaattoq takorloorsinnaavara immaqa aamma uagut kingulliarsuusugut amerlasimassasugut ilisimanngikkipput taamatut assassortartoqarnikuusoq. Sulilu aamma assassortartoqartoq. Taava nunaqqatitsinnut tulluassooq kisianni aamma neriuppunga immaqa nunarsuarmi angalaarsinnaajumaartoq taanna piviusulersaarut. Arinamik qujariarluta, taamaannak Sofiannguaq aperissuara. Taamatut ivigarsuarnik suliaqarneq qanoruna misigititsisartoq? Maria oqaluttuartarneratuut inuunermi immaqa suulluunniit misigigaluaraanni ivigakuluuninngeersoq tigisigaangami tassa suna tamarmi soorlu oqilisutut ittartoq. Allaanerit ajorami suna tamarmi tingitsit. Taamatut soorlu anersaakkut taamatut misigisarsimavoq. Taamaammat aamma taannartaa ilanngullugu aallupparput taamatut suliniuteqarnitsinni. Qujanarujussuaq apersilaarsinnaagassi. Qujan illillu. Nuanneqaat. Fuja, pussugippit? Assaruussuaqannginnama immaqa suu. Aap. Imaluunniit ukua ivikkat aatsaannguaq isiginnaakkagut. Nunatsinni tamarmi nassaassaanerlutik imaluunniit Tunup avannaarsuani tassa assaajartoqataanikuugavit. Nassaassaanerpat? Una Tunup avannaarsuarpiaa una nuna allanngutsaaliup eqqarsaatigigaanni imaattoq naggorluttorujussuuvoq. Taamaattumik soorlu siorna najugarput ivigaqanngilaq, ivigarsuaqanngilaq. Aamma ilimagaara annerpaartaa taanna nuna allanngutsaaliup imatut uani takuneqarsinnaasunik ivigarsuarnik taamaattumik peqanngitsoq. Tassa naggorloqigami. Aap. Suu. Tassa allaat oqarputit oqaloqatigiinnginnitsinni massakkut. Allaat tupigalugu uumasut sutortarsimasut ukua naggorlungaarmat. Aap. Suu, tassa taamatut eqqarsaqqajaannartarpoq ila soorlu umimmaat ukallit tamakkua amaqqullumi. Tappavani nunatta avannaarsuani uumasuusut ila sutortarsimasut ukua naggorlungaarmat. Kisianni tassa uumasoqarpoq. Suu. Tassa allamut nuukkatta sapaatip akunnerata siuliani saqqummersitsineq nutaaq Nunatta Katersugaasiviata ammarpaa. Tassa tamanna pillugu Frederik Larsen Fujaartugaat, haluu. Haluu. Pulaartoraarput. Saqqummersitsinermi suut takuneqarsinnaappat? Una saqqummersitsineq immikkut ittoq tassaavoq Tunup avannaarsuani nunami eqqissisitami imaattoq illutoqqat, illuaqqat, tassa 350 missaaniipput, qanga 1906-iminngaanniit 1960 tungaanut piniariat illukui, norskit qallunaallu illuarakui. Tassa taakku saqqummersippagut tassanngaanniillu illuaqqani sakkut taavalu pisattat assigiinngitsorpassuit qimaannakkat. Tassa taakku siorna suleqatitta tunuannaanukarnerminnut tatillugu katersarisimasaat toqqartueriarluta taakku saqqummersippagut. Aap. Kakkaammi illuaqqat 350 Tunut avannaarsuani. Kikkut? Tassa taama soorlu oqarnittut 1906-iminngaanniit siulliit taakkua piniariat illorisimavaat norskit, taava kingusinnerusukkut aamma qallunaat. Unaana terianniap amia qanga Europami ila Europami illoqarfissuit perroortut atisassaat terianniap amia pingaarutilerujussuusimagami taavalu akisoorujorujussuulluni. Taamaalilluni soqutiginarsimavoq norgemiunut aamma qallunaanut Tunut avannaarsuani terianniarniassallutik. Taava taamaalillutik aamma illuaqqiorsimapput, immaqa Ittoqqortoormiut nalaaninngaanniit tassa Tunut avannaarsuaq tamakkiusavillugu sumiiffiit assigiinngitsorpassuit illuaqqiorfigisimavaat. Pissutigalugu terianniap amia ukiuunerani teriannissap amia meqqorissisarami. Taamaalillutik ukiisarsimapput. Ukiuunerani taamatut katersillutik, qanoruna. Pisarsimapput terianniap amerparparpassuit pisarisarlugit. Illuaqqiorlutillu. Illuaqqiorlutillu. Tupinnaqaat. Fuja, uterfigissavatsigit, katersugaasivimminngaanniit immiussaq takussagatsigu. Tassa Tunut avannaarsuani illutoqqat aamma sorsunnersuup nalaani tyskit sakkuit qimaannakkat nunatta katersugaasiviani takusassiarineqarnerat sisamanngormat marsip ulluisa 23-anni ammarneqarpoq. Saqqummersitat oqaluttuarisaanermi pingaarutilittut isigineqarlutik katersaatigineqalerput. Tunup avannaarsua eqqissisimatitaagaluartoq 1900-kkut aallartilaarneranniit sorsunnersuup aappaata tungaanut avataaniit aggertunit soqutigineqarsimaqaaq. Tassa tassani tupaallannartua soorlu tassani oqaatigisinnaavara ilaa sorsunnersuup aappaata nalaani sakkutuut ilaat, arpaarti, Høegh, taanna aamma ilaassimavoq. Taassumalu oqaluttuai tunngavigalugit uagut saqqummersitsinermi uani sorpassuit pissarsiarivagut paasissutissat, taanna assut soqutiginarpoq. Aatsaallu immaqa nittartaaneqarluni iluamik nunatsinni. Inge Bisgaardikkut Tunup avannaarsuani misissuillutik paasivaat illuaqqat 350 missaanniittut. Taakkuli annerusumik oqaluttuassartaat ilisimaneqanngikkaluartut illuaqqat assigiinngitsut atorneqartarsimasut paasineqarput. Siullermik nunap assiliornermi allamillu ilisimatusarnermi atorneqarnikuusut illuaqqat. Taavalu tullii piniarnermut taakku norskit danskillu terianniarniat taakkua aamma immikkut illuaraliortitersimapput taamanikkut aningaasanik naleqaqigami teriannissap amii. Taava tullissaani norskillu danskillu Tunup avannaaq pilerngummassuk, taanna 1933 Haagimi eqqartuussivissuarmi aalajangерneqarpoq, qallunaat naalagaaffiit ataani inissisimasut Kalaallit Nunaat tamarmik. Ja. Taavalu taanna naggaserlugu imaattoq. Sorsunnersuup nalaani aamma pisimasut tassani eqqartorparput. Aallaassuit uku sorsunnersuup nalaani tyskit isertorlutik nunatsinniittarsimanerannut qimaannagaat uppernarsaatitut takussutissaapput. Taava tassani isertertimi tyskit silasiorfiliorsimapput piffinni pingasuni. Taava taakkua terianniarniallu taavalu Ittoqqortoorminngaanniit taamanikkut appaartikkut inuusuttut arfinillit ilaasimapput aamma tassani sakkutuuttut. Taakkua misigisalikkersaarnermini oqaluttuai assut soqutiginartut tassani takusaat aamma soorunami kalaallit isaanninngaanniit allaasinnaasaramik. Taanna immikkut assut soqutiginaateqarpoq. Illutoqqat sakkullu massakkut saqqummersinneqartut nunatta oqaluttuarisaaneranut ilaalersut pingaaruteqarluinnartut Inge Bisgaardip oqaatigaa. Tassani tassa pingaarnertut ersersinniarparput uagut kalaaliulluta aamma oqaluttuassartaa taanna saqqummineritilissallugu. Tassa una Tunu Avannarsuaq tikikkuminaakkami. Taamaakkami soorlu Danmarks Ekspeditioni atuartarparput kisianni immikkullu annerusumik soorlu Tunup avannaa eqqarsaatigaanni Ittoqqortoorminngaanniit Danmarkshavn tungaanut ilisimajuallaarnagu. Tassani pingaaruteqarami kulturikkut kingornussatta, taanna kingornussagut qallunaallu kalaallisullu kingornussaat ataatsimut tassani takuneqarsinnaagamik. Assut alutornarput. Frederik Larsen Fuja, uku saqqummersitat ilaatigut takusagut nutaajoqisut, taama oqarsinnaavugut, ilissinnut nutaajusut, ila pigisassitut. Sunaana tupaallannartorigaat? Tassa taanna siullermik tupaallannartuuvoq ilumut illuaqqat 350 taakku amerlassusii. Ukua Ingi angalasarnermini taakkua nalunaarsornikuuai. Tassa amerlassusii tupaallannarput siullermik. Taava qimassimasaat annertoorujorujussuupput aamma soorlu aamma una tyskit tissaluttaataat taanna aamma ila qanoruna. Inuiaqatigiinnut aamma immaqa aatsaat, inuiaqatigiinni arlalinninngaanniit immaqa aatsaat tusarneqarpoq ilumut tyskit sakkutuuisa sakkui aamma qimaannarneqarsimasut. Aappi. Tassa annertoorujorujussuit katersorneqarput. Qujanartumik Arktisk Kommando suleqatigilluartaratsigu, taava siornaana suleqatigut marluk Arktisk Kommando umiarsuanut ilaallutik Tunup avannaaniikkamik. Taamaallutik katersuisimallutik. Taakkua illuaqqat iluini Ingikkut suliarigaluarpaat, kisianni Ingi massakkut feeriarami, illit oqaluttuarisinnaassavat. Qanorpiaq oqaluttuarpat soorlu taakkua fangstmænditugaat ulluinnarni inuunerisimasaannik oqaluttuassartaqarpat? Suu, tassa ukua fangstmændit taakkua immaqa piniartunik uagut taasinnaavagut, qallunaat norskillu, 1906-iminngaanniit taakku aallarnerfigalugu 1906. Pisariaqartarsimavoq ukiinissaa taanna oqarnittut pissutigalugu terianniat amia kusatseruttornerani ila pisarisaramikku. Tassa ukiisarsimapput ila takorluussavarput avinngarusimasoorujussuarmiittut imaaliallaannaq nerisassaminnik atortussaminnillu amigaataqassagunik pissarseriaannaanatik. Tassa taamaattumik atortussaminnik annertoorujussuarmik nassartarsimapput. Taavalu illuaqqat sanasarsimavai ingammik norskit illuaraarannguit mikisut kiassaruminartut tassa ukiuunerani issittorsuusarmat sanasarsimavaat. Qisuit. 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 Suu, tassa qisuit. Suminngaanneersimasut nassatartik? Tassami una pilersaarutaartarpoq taamatut teriannianik piniariarneq. Taamaalillutik nassareertarsimassapput imaattunik, qisussanik, illuaqqiassaminnik. Kisianni aamma qissiat nalunngilarput itsarsuaniilli imanna sineriapput qissianik ulikkaartoq. Aamma siuliut qissiat atorlugit qaanniortarput, umialiortarput, allanillu sanasarlutik. Una Sibiriaminngaanniit orpissuit nunatta tunuat imaattoq sineriaa sinerlugu qissiat ulikkaarpoq. Aamma tamakku atortarsimasinnaavaat. Aap. Suu. Imaat, illuaqqianukua taakkua tusarlugit allat eqqaannginnakkit Jørgen Rielip atuakkiai. Nå. Imaattoq, alutornaq tissinartorujussuugami Jørgen Riel nammineq ila ømi sulinikuusimavoq telegrafistitut. Taavalu taakkua allaaserivai taakkua piniartut, ilannguit tinna kalaalertarsimagamik. Kisianni aamma taanna immaqa tupinnarpallaanngilaq taama avinngarusimatigisumiimmata. Aap, tassa taamaappoq. Inuit ikittunnguullutik taamatut illuaqqamik mikisuarannguamik ataatsimoorlutik soorunami immaqa aaqqianngitsoqalaartarsimassaaq pinngitsoorani. Kikkulluunniit taamaassinnaapput. Kisianni aamma tusaamasarpagut ukua piniariaannaanngitsut kisianni aamma ilisimasassarsiortut eqqaaneqartut uani. Aamma nerisat assigiinnarpallaaleraangat sukupulorneq pilersarpoq. Joo. Taamaalillutik aamma nakorsarniartarsimavaat sapinngisartut tamaat. Una nerisat assigiarpallaalaaraangat. Tassa C-vitaminimik amigaateqaraanni taannappaat pigilersarpaat, sutortarsimappammita taava? Tassa sapinngisamik una neqi nerivallaarneqaleraangami taamaalisoqartarpoq ila. Kisianni soorunami allanik neriniarneq aamma sapinngisamik ima aalisakkat imaaninngaanniit immanaasugut nerineqarsinnaapput. Takusinnaavagut soorlu ulluinnarni inuunerminni ullortik sumut atortarsimanera. Uani assimi aamma takuakka imaluunniit saqqummersitsinniippoq aamma skakkit inuttai. Ila taakku eqqaaginnarlugit. Soorunami sammisassaminni aamma imminnut isumagisarsimapput. Imminnullu immaqa aamma sammerujoortuarsimassallutik. Una aamma siorna Katuamiipput filmi Against the Ice. Taanna tassaavoq Ejnar Mikkelsenikkut imaattoq 1909-mi ilisimasassarsiorlutik, Høeg Hagenikkut Jørgen Brønlundilu Mylius Erichsenilu ajunaarmata 1908-mi. Taava Høeg Hagenikkut aana imaattoq nassaarineqanngitsoormata ujarlertut. Taanna Alabama Ekspeditionimik ateqarpoq. Taava filminngornikuuvoq taanna Alabama Ekspeditioni. Taava Ejnar Mikkelsenikkut Alabamamut tassunga umiarsuarmut utinngitsoormata, inuit marluk taakku tassani qimataapput illuaqqamiillutik ukiillutik. Aamma taamaalillutik asseq filmimi takuneqarsinnaavoq asseq arnap assinga pilerngullugu, niaqulaalipajaarlutik, pisut ila ukiut ataaseq inuit marluinnaallutik illuaqqamik. Ila taanna ulorianarsinnaavoq. Suu, taamaaqarluarna. Aappani eqqarsartikkaa. Suu, taanna. Aammalu illuatungaaninngaanniit aappani allatut eqqarsartikkaa. Assersuutillassatsialaavoq taanna filmimi pisimasoq. Suu, qanoq avinngarusimasumik kisimiinneq kinguneqarsinnaasoq. Pikkunassaqigami. Suu. Fuja, sorsunnersuup kingulliup nalaani tyskit sakkuisa ilaat saqqummersinneqarputtaaq. Maskinpistolersuaq takusarput. Tassami ila tigussaasumik takulluni. Taamani sorsunnerup nalaani pisimasuninngaanneersunik takulluni tupannalaarpoq. Taanna tyskinnguakkuluk qimaarujussuarsimanngikkuni toqusimassaaq. Tassa allatat imaluunniit atuakkat malillugit taamaappoq, unaana, ila sorsunnersuup nalaani silasiorneq pingaartorujussuuvoq taamanikkut. Taamaalilluni qallunaat aamma Amerikkarmiut taavalu tyskit Tunumi silasiorfeqalerput. Tassa qitiusumik Kalaallit Nunaat inissisimasorujussuanngorpoq Amerikkallu Europallu akornanni. Taamaalilluni tyskit Tunumiipput taavalu Amerikkarmiut qallunaallu. Taamaalillutik aamma soorunami sillimaniartussaagamik sakkoqarsimapput ila una tissaluttaa eqqaavat. Tamakkuninnga aamma sakkoqarsimapput. Tassani Tunumi pisimasut tyskit qallunaat Amerikkarmiullu akornanni imaappoq, qallunaaq ataaseq Eli Jakobsen tassa toqutaavoq, taavalu tyski ataaseq aamma toqutaalluni. Tassa imaappoq Kalaallit Nunaanni sorsunnersuaq taamatut sunniussimavoq inuit marluk toqunerani kinguneqartut. Una tissaluttaat eqqaasat tassa imaappoq tyskinuku aamma qimaasimasut paasisaagamik sumiiffimmiittut tassani. Taamaalillutik sakkutit qimaannarsimasaat ilaat taanna massakkut katersugaasivimmi saqqummersipparput. Tassa ukua nassaat massakkut saqqummersinneqartut qangaaku nassaajusut? Tassa qangali naluneqanngillat, ukua katersorneqarnerit uku taakkua aatsaat siorna pisoq. Arktisk Kommando suleqatigiinnerani iluatsillugu. Una avinngarusimasorujussuugami imatut timmisartumik helikopterinillu katersuinissaq ajornakusuussagami. Tassa siorna katersorneqarput. Massakkut tassa ilamininnguit saqqummersippagut annertoorujussuit massakkut toqqortaasuinitsinniipput. Aamma una nassaaraangassi soorlu allattueqqeqqissaartariaqartartusi sumi, qaammat suna, allaat immaqa nalunaaqutaq allaat. Ila. Tassami sunaluunniit itsernisarsiorutta ukiut 4000 matuma siorna nassaarisagut taakkuuppataluunniit, imaluunniit ukua massakkut eqqartukkut taakkuuppataluunniit nalunaarsortarpagut soorunami, nalunaarsoqqissaartarpagut. Aamma aanaveersagassagaangatta aanaveersarneqartarput. Ukua massakkut saqqummersitagut aamma aanaveersarneqartussaapput kingusinnerusukkut saqqummersikkallarpagut taamaatillugit. Tassa pareqqissaartussaagatsigit aamma siunissami asiunnginnissaa pillugu. Taanna tissaluttaa takullugu tupinnalaarpoq. Oqaluttuarisaanitsinni Tunu Avannaarsuani pisarsimasunik ilisimanngisatsinnik soqarpami taava? Ukununnga tunngavallaanngikkaluarpoq kisianni inuit siullerpaat nunatsinniittut taakkua ukiut 4000 matuma siorna Tunuavannaaniissimasut, aamma soorunami Kitaaniissimasut. Uku Tunuavannaarsuaniittut independence taakku taasartakkut naluneqanngitsut. Iliviinik inuit toqusimasut ilerri, ataasinnguamilluunniit taakkuninnga nassaarnikuunnginnatta. Tassa taanna suli soqutiginartoq misissussallugu. Inuit saarnginik ataatsimilluunniit Tunuavannaarsuani nassaartoqarnikuunnginnami. Oqarsinnaallutali ima tappavaniittoqarsimasoq. Tassa imaluunniit. Independence kulturiminngaanneersut taaginnarutsigit taakku ukiut 2000 missaanni Tunuavannaarsuani najorsimava. Ila takorloorutsigu uagut siuliut suli inuinnaq taasartakkagut ukiut 800-nnaat maaniippugut. Kisianni ukua ukiut 2000 Tunuavannaaniippugut. Kisianni ataasinnguamilluunniit ilivermik nassaarfiginikuunngilagut. Tupinnalaaq. Suu, tupinnarpoq. Ila. Suu, suu. Susarsimassavaammi taava? Itsarnisarsiornermi nalornisaqaraangatta taava eqqoriaanerit aallartittarput. Ja. Allatut ajornartumik. Eqqoriaaneq pitsaanerpaaq atortariaqarparput. Taava uani eqqarsaatigivarput aamma takorloorparput imaassinnaasoq toqusortatik imaanut igittarsimassagaanni. Ila una inooriaatsit taamanikkut immaminngaanniit pigutit nerisassannik aamma tunissuteqartariaqarputit imaanut. Taanna nassuiaatissatut pitsaanerpaatut uanga isigaara. Tassami ila imaq. Ja, kisianni imaq, imaq. Eqqaasinnaavarput. Suu. Frederik Fuja Larsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Massakkut saqqummersitarsi qaqugu matussava? Septembarip tungaanut ingerlassaaq. Ingerlassaaq. Takusarniarisiuk. Aap. Tupinnartulerujussuuvoq. Taamaassaaq. Suu. Nuannerunartorujussuuvoq. Suu, nuann. Isiginnaalaassallugu. Qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Ulluni makkunani Sisimiut inuusaartupilussuupput, tassami Avannaata Qimussersua arfininngorpat paani Sisimiuni pisussaavoq, taavalu nunarsuarmi sisoqqannerit sakkortunersaat Arctic Circle Race aqagu ullaap tungaaniit aallartittussaq sapaatip ilanngullugu aamma pisussaammat peqataajartortut isiginnaariallu inuppassuit maani aamma tikeraartunut ilaapput. Maani Oqummiannguup Tasiani Sisimiut timaat tungaaniittumi aallakaatitsiviugallartumi nikorfaqatigivakka Arctic Circle Race-imi ulluni tulliuttuni peqataassuseq 100 kilometerimut Ulrik Kreutzmann kiisalu Arctic Circle Race-imi siulersuisuni ilaasortaq Ane Sofie Skifte. Qujanaq maaniissinnaatitaagatta. Joo. Illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ansu, siullermik Arctic Circle Race tassa aqaguppoq, aallartitsinissamut qanoq piareersimatigivisi? Piareertutut oqarsinnaavugut. Tassa ukiut pingasut taamatut Arctic Circle Race ingerlannikuunani corona pissutaalluni. Taava aatsaat ukioq manna kingumut tassa peqqilertussaavoq. Ataatsimiitaqattaarnikuuvugut qaammat una kingulleq piviusunngornissaa piniarlugu. Tassa oqarsinnaavugut piariiliivilluta. Tassa amerlanerpaat ikiuuttussanik immikkoortortaqarfinni piareersimapput, kisianni ataasiakkaannguanik suli amigaateqalaarluta. Ja. Qassimmita aqagu sisoqqattut aallakaassaqaat? Maannakkumut una piffissaq kingulleq nalunaarsimasoq 168 peqataasussat nalunaarsimapput. Taava aamma imaattoqartarpoq aamma ulloq kingulleq suli ilannguttoqartarluni imaassinnaavoq aamma ilaqqeriaannaasut. Aap. Taava tassa nunat assigiinngitsut tassa tikeraartarput erfalasut nivinngaatitertarpasi nunat tamalaarpassuit erfalasui. Nunammita assigiinngitsut qassit missaat peqataatitaqalerput? Ukioq manna aatsaat taama amerlatigisuni nunani assigiinngitsuni peqataasoqassaaq. Tassa 19-it nunat assigiinngitsuninngaanniit peqataassapput. Tamanna tulluusimaarnaqaaq assut nuannerpoq. Aap. Aamma ukiut, tassa ukiut 27-nngornissaat ingerlasussaagaluarpoq ukiut uku pingasut eqqaassanngikkaanni taava. Aap. Kisianni tassa officielt tassami pisoqqitigoortumik ukiut 24-issaat ingerlalerpoq. Taamatut taava nalunnginneqareerpoq. Arlallillu aamma Arctic Circle Racereersut aamma ilaasarlutik. Nunaninngaanniit allaninngaanneersut aamma tamaanga tikeqqillutik tassa Arctic Circle Raceriartartut arlaliupput aamma. Aap. Tassa silap ississusaa allanngoralaarpoq ullumikkut ippassaanikkunniit issinnerulaalaannguarpoq annikitsunnguamik. Kisianni aput aqqutissaat aamma silap kissassusaanut aamma sunnerneqartannguatsiarmat aqqutissaat qanoq ikkunarpa? Qujanartumik aput naammaqqatorluni. Taamatut aqqusiornikuupput nersualaagassaarujussuupput aamma aqqusiortartut tassa piffissarujussuaq atortaramikku tassa 160 kilometer isorartutigisoq nassaariniartaramikku aputeqarnera najoqqutaralugu. Taava aputaasakkaluartoq tassa piffissaq atorlugu taamatut tassa iluatsinnikuuaat. Qujanartumillu aamma ulluni ukunani issilertarlunilu pigami. Aap. Annalerpugut. Aputeqarneranik. Taava aamma silaginneralu aamma. Suu, ulluni makkuninnga. Assaami silagi. Suu, qujanarsuaq. Suu. Qujanarpoq taannartaa. Taamatut nalunnginnatsigu aamma aqqusaartarnikuugatsigu silarlunnerat ila. Aap. Suliarujussuaq piareersarnerit ila suliarujussuaq atoreerlugu taava nalunngilarput anorersuaq qanoq sakkortutigisinnaasut tupersuit teqqarsinnaallutik pisinnaagamik. Piffissaq kingulleq tassa kajumissutsiminni sulisut ulapaarlutik tassa nappartiternikuupput atortussat, qanoq, tupersuit allallu qujanartumillu tassa oqareernittut silagissimammat tassa piareersimasutut ipput. Aap. Taamatut. Tassa Sisimiut timaatungaa nalunngilarput. Qaqqartuujuvusi taavalu aamma tassa sisoqqattut aqqutissaat taanna manimaniaaginnarsuunaviarani. Qanormita sakkortutigissava? Tassa pissanganaqqutaa, ukiut tamaasa pissanganartarpoq taannartaa. Aap. Qanoq qattutigissanersoq aput naalagaajuaannarpoq. Tassa 160 kilometer taanna isorartussusaa Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut isorartutigisoq assigivaa. Aap. Tassa taannaana pilersinniarneqarnikuusoq Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut arpannissaq 1995-imi, aap, taanna taamatut isorartutigisoq tassa pilersinneqarniaraluarnikuuvoq kisianni aatsaat piviusunngorluni 1997-imi. Aap. Tassa taamanili aput allanngoriartornera najoqqutaralugu nuunneqarnikuuvoq Sisimiuninngaanniit aput najoqqutaralugu taava 160 kilometeri taava tassa sananeqarluni taamatut aqqut illiniliorneqartarpoq. Aap. Taava tassa ukua peqataasut soorunami sillimaffigineqarput arlaannik ikiortariaqalissappata taavalu imertitsisut imaluunniit tamussiussassaqartitsilaartut assigiinngitsumi sumiiffinni piareersimatittarpasi. Qanoq taakkua akulikitsissappat aqqusaarneqarsinnaajumaartut? Qujanartorujussuupput iluatsillugu aamma qujaffigerusuppakka siulersuisut sinnerlugit, kajumissutsiminnik nammineerlutik ikiuuttartut, nammineq akilikkaminnik akilersinneqaratik, taamatut ikiuukkusuttarmata taakku qujaffigerusuppagut assut. Taava 10 kilometerikkaarlugu inissinneqartarput taakku, Tassani arpattut apuukkaangamik imertitsisartut sillimaniarnermut sulisut. Taavalu aamma nalunaarsuisut taakku soorlu 10 kilometerikkaarlugit inissinneqartarput taava tupeqartarlutillu aamma illuaraqqartitertarput. Taava tassa nalunngilarput silarput allanngoriasaarsinnaanera eqqarsaatigalugu pingaaruteqartumik taanna sillimaniarnissaq eqqumaffigineqartarami Arctic Circle Race-iminngaanniit. Aap. Taava tassa sunik tamussiussassaqartarpa taakkununnga aqqusaarfinni? Tassa piumaffigisarpagut arpattut namminneq, ila assigiinnaq ajoramik arpattut namminneq pisariaqartitaat nalunnginneruaat, pisariaqartitaatik najoqqutaralugu sillimaqqusarpagut. Taakkulu aamma anngunneqartarput arpanneq sioqqullugu, aqagumut sioqqullugu naapitsinneqartarput, takutinneqartarlunilu aqqutissaq qanoq ittoq. Taava aamma namminneq pisariaqartitatik nassartarpaat. Kisianni sassaalliutigineqartarput taamatut aqqusaartorfimminni 10 kilometerikkaartuni taava tassani imeq kissalaartumik aammalu proteineqarluartumik aammalu saftimik aamma namminneq arpattup aalajangersinnaasaanit neqeroorfigineqartarput. Taavalu aamma energibolleni taasartakkagut assigiinngitsunillu taakku neqeroorfigisarpagut. Immaqalu aamma tamussiussassaattut pingaaruteqartigisut taakku ikiuuttunnguit taakkunani piareersimasuusut saneqqut qiimmassarlugillu. Pisarmatigit immaqa tamussiussaattulluunniit taanna immaqa aamma sunniuteqartigisarpoq. Tassa taanna ilisarnaatigivaa Arctic Circle Race-ip. Kalaallit uagut aamma ikioqatigiilluarsinnaanerput tassuuna takutittaratsigu. Nunani allaninngaanniit tassa tamanna aamma nuannaarutigineqartartorujussuuvoq, uteqqiasarput taakku aamma pillugit kissalaamik malugitinneqartarneri taakku assorujussuaq malugisarpaat. Tassa ilisarnaatigisarpaat taanna. Taannalu qujamasuutigivarput innersuuttarlutigulu sapinngisamik taanna ingerlateqnaqqullugu. Qujanartaqaat. Ulla, illit tassa ataasiarnak peqataasareerputit aammalu aqagumut tassa piareerluinnalerpasillutit, sunilli taquartarpit soorlu ullormut ingerlaarfinni tamussiutillattaaviarisinnaasannik? Uanga makku energibarini taaneqartartut nassartarpakka. Una assersuutitut takussinnaavara soorlu imaattut inuussutissaqarluartut tamuallugit ingerlaarluni iluaqutaalluarsinnaasut. Taava ilaanni aamma bananamik agguisarpunga. Tamussiukkaanni qanermut naammattoq. Ila taava taassuma saniatigut imertarlunga imertakkannik. Ansup eqqaatsiareerpaa ingerlaarfik sakkortusinnaasumik pissangatigineqarpoq qanoq sakkortuutigisutut misigineqarumaarnersoq, kisianni qanoq piareersarluarsimatigisariaqarpa Arctic Circle Race peqataaffiginiaraanni? Tassa isumaqarpunga aamma isumaqartarpunga una isorartuujugamik pingaartumik immaqa 160-ertussat eqqarsaatigalugit taakkua siusinnerussuakkut aallartittarsimassasut qularinngilara. Soorlu uanga 100 kilometerimut pingajussaa peqataalerpunga. Miki Aaseri saniatigut aamma pingajussaa peqataasarnikuullugu katillu arfinillit. 100-rtussaalluni soorlu immaqa ukiup ataatsimissaa pilersaarusiorneq aallartisaarusaartarpara. Sakkortusiartorterusaarlugit. Taava sisorarfinngoraangat sisorarnerulertarlunga. Taamatut tallisikkiartorusaarlugit ingerlaarfikka. Taassuma saniatigut aamma SSP-mi klubbeqariarama kuppimi peqataasarnera taakku aamma iluaqutaasarami. Taava soorlu siullermeerluni peqataanermi qanormita ilikkagaqarnartigisarpat? Immaqa tulliani maasiortariaqassaaq imaluunniit arlaatigut iluarsisariaqagaqassappat? Suu, tassa taannartaa pinerit tamaasa ilikkagaqartuaannartarpunga. Ilikkagaqartarpugut sisorarnermi makku timersortartut arpattartoqatigut apersorlugit ugguuna uanga iluatsippallaanngilara imernikka qanoruna iliortusit suut nerisarpigit, tamakkua atisat aamma apeqqutaanermik. Issittorsuusarput ilaanni, ilaanni Hansi oqarneratut anorlerluni ila nittaalluni soorlu kingullermik unammigatta aallarpugut anorlertoq. Ingerlaarlunga imerfia qeqquppoq. 10 kilometer imigaqanngilanga. Taava timini taanna sunniuteqarpoq ila. Atisat apeqqutaasorujorujussuupput. Una alanngorsuaq kingullermik tappuungaratta alannguugami. Nillerami assut. Alanngorsuugami. Suu. Ila massakkut seqineq nunuk aatsaat tarrisimaarluni. Tamakku tamarmik isumaqarput. Seqineq. Aatsaat aallarteqqaarnitsinni ila seqineq tarrilaannguarami qaqqamut. Taava silaannaap kissassusaa. Suu. Malunniutipallattorujussuuvoq. Suu. Qiapallaleraluarpugut. Ila. Suu, tamakku tamarmik atisallu isumaqartorujorujussuupput qanoq ittunik atisaqarnerput. Suu. Suu, taava aajuku nassataaqarputit maani nerrivimmiipput, taamatut Arctic Circle Race-imi peqataagaangavit nassatarisakkavit ilaat. Nassuialaartuugukkit taakku suunersut immaqa uanngaanniit aallartipput. Suu. Taakku pujassaatit assigiinngitsut. Suu. Tassa pujassaatit uku assersuutitut imattorpakka tigulaarpakka minus 1-iminngaanniit 25-mut. Nillertigisumut atorneqarsinnaasut. Taanna aamma 8-minngaanniit 15-imut kingumoornaveqqut atorneqarsinnaasoq. Taava una alliaq tanitsinnagit kingumoornaveqqutit alliarineqartartoq. Sisoraa atalluarniassammat. Taava aamma imattusinikuuvunga apummut kissaarnersiut. Takugutsigu ila ullaakkut ilivara. Taava pujassaanialeruma assersuutigalugu takussavara apu qanoq nillertiginersoq. Taava pujassaanissannut eqquilluarnerusinnaavunga. Pujassaaq qanoq ittoq minus qassit atorukku pitsaanerussava. Tassa ila assigiinneq ajorami silaannaap kissassusaa aputillu. Suu. Malunnit nillissusaa. Suu. Taava aamma uku klisterit aasaanertut klisterersortartorujussuuvugut. Pingaartumik aput qerinnaasakkaangat manngerluni. Tassa ila kingumoornaveeqqut. Suu, kingumoornaveeqqut. Taava una aamma piiaat. Serviettiusannguit nungussimariarmat uku serviettiusannguit pisiarivakka. Taava aamma uku nipaallisaatit. Nipaallisaatit. Ukioq kingulleq 2019-imi ilikkagaqarpunga. Tassa oqarpunga ila 10 kilometer imigaqanngivissimallunga. Taava tappuuna aatsaat imerfimmi pissarsillunga. Ipreninik nipaallisaatinillu tunineqarpunga taava imersuarlunga. Taava kingorna iluaqutaapput taakku timinnut. Qilusoorunnaarpoq kingornatigut. Qujanartumik. Taava una aamma silleq. Soorlu aallalernermi aamma pineqarsinnaavoq. 30 minutsit iluanni sunniuteqarsinnaalluni taavalu una aamma Energibrænding takutippara. Taava aamma uku saltstick uanga aatsaat imatut immaqa aappassaa misililerpakka. Isorartuumut timersorluni sakkortuumut aamma atorneqarsinnaasut. Qilusuunnginnissamut magnesiummetallit ukua mineralit timimut iluaqutaasut taakku pissarsiarineqarsinnaapput uani. Taava aamma issippallaaraangat soorlu una imaattoq atorneqarsinnaavoq. Puaat illersorniarlugit. Suu. Taavalu makku aamma kinesiotapit uillut imaattorlugit ikkussiffigalugit atorneqarsinnaalluni. Taavalu una aamma qungasequtaasannguaq atorluartarparput amerlanerpaat immaqa sisorartartut ASR-imi atortarpagut, qungasequt nillertorujussuusarami. Makku aamma iluaqusersuutitut aamma uillunut qasukkarsaatit aamma pineqarsinnaapput. Ila eqqaattoortarput aamma imaattunik sillimaserpunga. Taavalu imerfik kissalaartoq nassarlugu. Nammineq imigarerusutaq, nammineq akusaq. Taamatut. Taavalu aaqqatit imaattoq uninngaarnermi atorneqarsinnaasut taakku aamma sillimatigisarpakka. Tassa Ansu, unnuisarput, unnuit marluk. Tassani unnuisarfimmi sunimmita neqerooruteqartarpit, soorlu ilai taquartussaapput, namminneq nerisassatik isumagisussaallugit. Suu, tassa taanna siumunga nalunngereertarpaa, nalunaarfigineqartarput taquassatik nammineq isumagisassagaat. Taava tunineqartarput kissarsuutigisaarannguanik namminneq taava taquatit tassa kissassinnaasarlugit. Igarsuartarput ataatsikkut. Ilaqutariissuartut. Suu. Taamatut tassa nuannersumik peqatigiillutik. eqqartoqatigiittarput. Taava arpareeraangamik aamma neqerooruteqartarpoq tupersuarmi tagiartortinnissamut. Ukioq manna kisianni ikiortissat tassani suli amigaatigilaaratsigit immaqa sivikinnerusumik taanna periarfissaq, tagiartortittarnissaq periarfissaqalaarpoq. Taava aamma napparsimaveeraqartarpoq. Tassa soorlu arlaatigut ippigisaqarsimagaanni aamma tassa piareersimajuarput. Taakkulu aamma navianaallisaanermut tunngatillugu aamma annertuumik taakku iluaqutaasarput sillimasarlutik taavalu qatserisartuninngaanniit sillimaniarnermut ingerlaqateqarlutik tassaniittuartarput. Taava aamma una nerinerinnaanani sininnerinnaanani ajormat campimiinneq, tupeqarfimmiinneq. Taanna aamma ataatsimuualaarneq, taanna aamma tassa immaqa qilanaarineqartartut ilaat. Tassa nuannequtaasa ilaat, soorlu ila ilaqutariissuartut tamatta pisarpugut, arpattut, nunamiut allat, ikiuuttullu, soorlu ilaqutariissuaq ataatsimoorneq tassa ilisarnaataa. Illarpalaaq. Illarpalaaq, erinarsortut, nerisut, nuannattut, ikinngutitaartut, ilaannik ila oqaaseqatigiinngikkaluarlutik kisianni misigissutsinnik ikinngusisaarneq taanna piulertarpoq nuannersoq, misigisassaq, oqaatigisassaanngitsoq, misigisassaagami. Ussersulartaraluarluni oqaatsit anninneq ajulerlugit allamiunut ila. Paasaqatiginniarsaraluar. Kalaallimmi ussersussartaraluar. Ulariilli taamatut campimi taanna nerinerup saniatigut taanna ataatsimuualaartarneq illit qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa nuannersorujussuuvoq aamma misilittakkanik oqaluttuarnerusarami. Avitseqatigiilluni ila. Illoqarfigisami, sumiiffigisami qanoq ingerlasimaneq, qanoq timersornikkut ineriartorsimaneq, imaluunniit allarluinnaat oqaluttuassat ila takkuttarput, imminut ilisaritilaarluni, sumi sulinerluni, taava ilisariaqatigiinnerit alliartortarput, taava kingornatigut ikinngutigiilerluni. Ila. Taava tullissaanut unammiartornissamut GM-i assersuutigiliinnarlugu ila. Taava tassani nalunngisariilersimalluni naapeqqilluni nuannertorujussuusarpoq. Allaat aappariilertoqartarpoq Arctic Circle Race nalaani. Katittoqarnikuuvoq aamma allamiunik. Taamatut ikinngutigiinnerit pileraangata taamatut taava aamma oqaloqatigiinnermi soorlu aajuku atortulisut nassarpatit qanoq atorsimanerlugit imaluunniit suut iluatsittut iluatsinngitsullu eqqarsaatigalugit tamakkua paarlaasseqatigiinnerit arlaatigut qanoq ingerlasarpat? Tassa aamma illoqarfimmut puisaat ajortakka assigiinngitsuaramik. Piffimmi maani assersuutigalugu immaqa nuna silaannaq panerneruvoq. Immaqa Nuummi silaannaq isugutannerulluni avannaani aamma panernerulluni. Puisaat aamma taamaakkamik panernerusunut atorneqartut ilai isugutannerumaartunut. Taamaalilluni taamaattoqartarpoq. Taava tassa taamatut unnuinermi tassa Ansu eqqaatsiareerpaa peqataasut ilissi nammineerlusi unnukkorsiutissassinnik isuma innittussaagassi. Soorlu suut illit kissartutugassatut taquarisarpit? Uanga isorartunerusumik arpassamaaraangama ilaanni tuttu suaasalerlugit. Uuttarpakka. Kisianni unnugu puisimi nutaamik ippassaq pisiannik nerissaamarpunga. Aqagu qiiananga. Qiiananga ingerlaarniassagama. Kisianni aamma qilalukkap neqaanik igaarnikuuvunga qerititsimullu ilillugit taava mattanni aamma toqqorsinikuuvunga. Taava aamma panertunik pisissimaarpunga. Qanormi tassa maanna siornatigut peqataareernikuullutit peqataaqqissamaalerputit, suli siunissami taamatut ingerlattuarnissaa eqqarsaataanerluni. Tassa massakkut pingajussaq 100 kilometerimik peqataalerpunga, kingullermik nuannersorujussuugami. Iluatsitsigama tassani ajugaanikooriarama. Taava massakkut qilanaarpunga peqataanissannut aamma amerlanerugami uani peqataasussat takusinnaasara malillugu. Unammiualaassagunartugut soorlu. Piffissaq takutikkumaarpaa aamma neriorsuerusunnginnama peqataassallugu tulliani kisianni timinneerarput taanna sisorarneq. Kisianni ilimagilluinnarpara peqataaqqissallunga. Nuannertigisoq. Hans Skifte, Ulrik Kreutzmann, ingerlaarluakuttoorniarna. Qujanaq. Imminut paaralutit. Suu, ilumut. Isumannarunanngitsigisut. Suu. Hans aamma ilissi iluatsitsilluakuttoorniarisi. Arctic Circle Race pillugu taamatut maani eqqartueqataasinnaagassi qujanarujussuaq imaluunniit maaniissinnaatit qujanaq. Suu, qujanaq. Uangalu aamma qujanaq. Ja. Illit qujanaq. Qujanaq. Maanna aallakaatitsivimmi inissisimaffigisatsinni Oqummiannguup Tasiani inissisimaffigisarput ilimanarluinnarpoq arfininngorpat kanna tunuatungerput. Inuppassuaqarumaarpoq maanna nikorfaffigisarput. Qattuninnguit immaqa inoqartiterumaarput taamatut Avannaata Qimussersuani malinnaasussanik, tassami Avannaata Qimussersuaq ukiunik 35-nngortuarsiortussaavoq. Taava tassa qimussit 33 peqataassapput. Qimmit ilimanarpoq 390-ininngaanniit amerlanerulaartut, arfininngorpat kanani aallartarfimminngaanniit aallakaajumaarput. Tassa aallarnissamut minatsialuinnanngorpata qimmit qimuguttut qiluppalui qimmit 390 missaanniittut, tassami tamarmik 12-inik qimmeqarsinnaatitaapput. Taava qimmit 390 missaanniittut kanani qilullutillu qimuguttupilussuujumaarput, taava erfalasut atorlugit aallartitsisoqareerpat taanna qimmerpalu tassanngaannarujussuaq kiperiasaarumaarpoq. Tassalu Avannaata Qimussersuaq 2023 taamaasilluni aallartikkumaarluni. Maani nikorfaffigisatsinni peqataasut nikipput Kalaallit Nunaat Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen, KNQK-mi siulittaasoq, kiisalu Avannaata Qimussersuani peqataasussaq Otto Christensen, Innaarsummiu, kiisalu qimusseq Sisimiuni siulittaasoq Susanne Berthelsen, qujanaq maaniissinnaatitaagatta. Siullermik tassa Otto sukkaniunnissaq aqaguagu pisussaq naggataamik ingerlaarfigereerparsi, aqqutissarsi, taanna qanormita piareersimaffigitigiviuk maannakkut? Marlunngorlunga atappara ippat naggataarpugut. Kinalaarpoq qummukartariai siumut utimullu atugassaagut. Aap. Manchuinermiittarluni taakkua pikkunarput. Aap. Susanne, ilissimmi aaqqissuisuninngaanniit qanoq piareersimasigivisiuk? Tassa piareersarnikuuvugut, taava taanna qulakkeerumallugu aamma ullumikkut piareersaqqissaagut tamaat qulakkeeqqissaarlugu. Aap. Mikkeli, tassa illit aamma ataasianngeqalutit Avannaata Qimussersuaq najuuffigisarpat, tassa taamatut aqaguaguinnanngortoq, qanillilluinnartoq, misigissutsit suummita atuuttarpat ilissinni? Misigissutsit uannut inuiaqatigiittut inuiattut aammalu avannaamiusugut aammalu qimuttunut qimeqarfinniittugut pingaartitaqarput nuannarisarpullu. Mututaatigut inuunitsinni annertuumik maannamut ingerlaaqatigiissimasarput qimeqarneq qimussernerlu soorunami tamakkorpassuit qaleriaartarput ima. Aammalu qanoq. Pingaartumik inuk qitiusuulluni immaqa taama oqaatigalugu imaattoq. Soorunami oqimaatsortaqartaraluarpoq pilluarnartumik pingaartumik naammassigaangat piviusunngortitseqataaneq. Aammalu una kingullertigut imminut imaattoruma usoquttarnera annertusiartorpoq. Pisinnaagallarninni misigeqqilaarusullugu ataasiarnanga ilaasarnikuugama. Tassorlu tassanikkiartuaarlugu. Aap. Tassa Otto, sumiiffiit assigiinngitsut illit sukkanioqataaffigisarnikuugatit sikukkoortarlusilu, nunakkoortarlusilu. Maanna aqaguagu sukkaniuffissarsi taanna qanormita tamaviaarnartigissamaarpa inuttaanut qimminullu minnerunngitsumik? Tassa taamaappoq sumiiffiit assigiinngitsut peqataaffigisarnikuuakka. Ilai manchuinnaat. Ilai pikkunalaartut. Maani aamma aatsaat taama pikkunartigisumik sukkaniuppitseqarpugut. Tassa qimussit aqqutaat ilaatigut assigiinneq ajorput, ila nunap sananeqaataa pissutaalluni ilai nerukinnersaqartitertarput, ilai qaangeriarnissamut inissaqarluartitertarlutik. Aqqutissassi arlaatigut nerukilleriarfeqartiterpit imaluunniit qanoq ippa nunataa? Taakkua immaqa ingerlaarput qiviaraanni nerikinnassai annikinneripput. Neritoorujussuuvoq. Innassaa saneqqippittalerujussuugaluarpoq. Taava tassa qimussit 33-llusi aallartussaavusi. Taama sukkaniunnermi aallarluarneq sukkaniunnerup sinneranut qanormita pingaaruteqartigisarpa? Ukiut kingulliit aallarluarneq pingaaruteqartorujussuusarpoq. Kisianni uani qivialaarama uanga aallarnaluttuaannartiigama. Pissanganaqataa taanna. Taava tassa aqaguagu aallaqqaarussi tassa ikuuna timmut ugguuna oqummiannguup asiatigut timmut ingerlassuusi. Kilometerit taakku siulliit qassimita missaat taamatut pissanganartumik pingaarutilimmillu inissisimaffiussappat? Taanna pissanganartoq siumoortumik oqaatigiuminaattoq. Iluatsipput. Uannut qivialaarama normu 1-imiikkama. Taava aallarpitseq taanna ippassakavara meeqqat sukkanniimmata. Naassorsuutigissagilara ineqarniarpat aallarluarnissaq maani qimmit ininnut sungiusarneq kiisaratsigit ilaa. Nerippunga taakkua inuit tamaaniitsanngit. Taava tassa taanna aallalernermi tassa ilaa qamutisi pituttarpasi taavalu qimmit sukatsillugit aallariaannanngorlusi. Taanna aallariataartitsisarneq immikkut sungiusagassaasarnerluni. Tassa sungiusagassaaq ilagiuaannarpaat. Susanne, tassa aallaqqaarnermi ingerlaarfiullumi sinnerani sanngoortoqannginnissaa eqqarsaatigalugu qanoq inuit pissuseqarnissaat ilissi qanoq nunaqqatissinnut inassutigivisiuk? Sanngoortoqannginnissaa. Una soorlu eqqaasaa eqqarsaatigissagutsigu 1-iminngaanniit una nunarujussuaq. Tassa taanna qulakkeeqqavarput inoqannginnissaa piareersimaffigalutigut. Taanna aallarfiup iluaniittut taakkua qulakkeeqqapput aaqqinneqassasut. Taava tassa aamma nunatsinni maani aamma ilaa qimmit ilaa inunnut takullutillu sangoriasaarsinnaasarmata. Taamatut ingerlaarfiup sinnera timmut qanoq inuit inakkusussinnaavigit isiginnaarusuttoqassagaluaqisoq? Aap. Tassa taakkua soorunami aqqutissaanniittut. Posteqartussaavoq ACR-ermiut imertartarfiit, tassami imerfigisartagaq. Taakkua ilisimaaraagut. Kisianni aamma paasititsiniutiginikuuagut aamma taakkua. Taakku aqqutit ungasianiipput soorunami. Taakkua nalunngilagut aamma. Qanoq piareersimasoqartigissava tappavani nunatsinni maani arlaat sanngoortoq imaluunniit arlaatigut ikiugassaasoqaleriataassagaluarpat qimussillaqqikkaluaqisut ukua 33 aallartussat? Ukua aqqutaaniittussat postit uagut aqqut 16-iupput. Aqqutaani. Taakkualu marlukkaarlutik tamarmik ilisimaarilluarpaat qanoq iliussanerlutik. Taakku ajutoortoqarnermi tassa imaappoq immaqa niu napippat immaqaluunniit taakkua ikiuussinnaapput. Kisianni uku sanngoortoqarpat susinnaavallaanngilaat taakkua. Taakku inersimasut. Allaanerup. Inorsimasuummata. Aap. Taakkua sukanganerulaartumik. Aap. Malittarisassaqarput. Tassa piareersarluarsimaqisut arfininngorpat sukkaniuttussaapput. Tassami sukkaniuttartut piffissarujussuaq atorlugu piareersartarput. Aamma tassani pingaaruteqarluinnarpoq qimmit qanoq issusaannik misissueqqissaartarnissaq. Sukkaniuteqataasussaq Sisimiuni suleqatitta Ole Petersenip aamma naapisimaatsiarpaa. Willy Olsvig, Tita, erninilu Jensiaku qimusseqatigiileramik pisarnermittut tamarmik immikkut suliassatik piareersarpaat. Annertunerusumik oqaasilersortuussuunngikkaluarluta kiap kia suna isumagissaneraa tamavitta inissereernikuuarput. Siorna qimusserfissanngormalli qimusseqatigiittuartarput Sisimiormiut Avannaata Qimussersuanut anguniunnissaannut massakkullu Avannaata Qimussersuaqarnissaanut piareersarlutik Titami arfininngorpat sukkaniuteqataasussaavoq. Takinerusumut, isorartunerusumut qimussillattaarnikuuvugut taava sukkaniunnissatsinnut una sungiutima nalilersumisaartarpai una ullumikkut ajunngilaq, tassa allatungaateqarpoq assualutoraara massakkut immaqa oqarluaannarani 70-issaa qimusseqatigereerpara. Qimussertarnertilli sukkaniunnissamut piareersarnerinnaanngitsoq Tita oqarpoq. Aamma qimusserneq imaanginnami ulluinnarni sukkaniaannavik ingerlasoqartartoq aamma ilaanni arriillisimaarujulluta ingerlaartarpugut taamaalilluta piffissaq ullormiit ullormut assigiinngissinnaasarpoq. Inuusuttuulluni ilinniarnerata nalaa eqqaassanngikkaanni meeraallunili qimmilerineq qimussernerlu Titap sammisariuarsimavai. Ullumikkullu piffissami ilarujussua qimmilerinermut atortarpaa. Massakkut angerlaraangatta sulereerluta sammisassarpassuit fjernsyneqarput, Netflixeqarput, Facebookeqarput kisiannili uanga allaassutigaa immaqaluunniit qimussertartut allaassutaat tassaavoq qimminut piffissaq atorneqarsinnaasoq aasaagaluarpat, upernaajugaluarpat, ukiaagaluarpat, ukiuugaluarpat assigiippoq. Qimmeqarnerlu akikitsuinnaanngilaq, qimmillu nerisassaat tikisitat piareerikkat amerlanertigut qimmiminut nerliutigisarpai. Taamanikkut qimmeqaqqaaleratta pooq 200 kroner missaannannguaniippoq, 20 kilo. Massakkullu 410 kronikkuunniippoq. Taavalu ukiuunerani qimmeqarsimagaanni 20 missaani tassa nerisitsinerit marluk affarlu, ullut marluk affarlu puiseqqereertariaqalertarpugut. Taamaattumik akisoorujuuvoq. Umiatsiaqarami nammineq puisittaminik ilaatigut nerisittarnerarpai. Puisilu nerukkaasiaritinnagu uulleqqaartarlugu oqarpoq. Uulleqqaanngikkuniuk piffissartornarnerusarmat. Taamaalilluta piffissaq qimmit najornerinut annertunerusoq atorsinnaavarput. Puisimik uullilluarlugu inissiisimanngikkaanni ulimaammik ikuttaarujoorneq piffissangaatsiarsuarmik tigusisinnaasarpoq. Titap Jensiakullu silagissorsuarmi qimussernerat filmiliaritilaassallugu isumaqatigiinnikuugatta assiliissut GoPro Jensiakup niaqqumini ateqqasussaavaa. Atitissalluguli piareersaruttortugut Tita aallariasaarpoq. Sunaaffa Jensiaku ikereersimasoralugu aallartoq. Ilumoorsaarnermut aqqutaata ilaa kalikassutsiassuunga. Sunaaffa filmiliortoq ilaakuagit. Taava qumiaguit tasiani aqqareerlunga imaat miista una Avannaata Qimussersuanut peqataateqatissarput isigeriarakku qanoruna suaarnerpoq tusaannagulu assut tassani kalikassillunga pisorsuanngorlunga tunumut qiviarsinnarlunga oqarniarlunga suli filmiliorpit oqaravimmi 3-4 minutsit missaani filmiliorniartoq. Taava tunumut qiviunnaak peqaraluanngilaq. Unalu aqqutaata issumatungaanut ilumoorsaaq. Taava tikikkama inuttaa aperilerpaa naa qanoq pivisi. GoPro-ngoruna ikkunniarsarileruttorit aallarsimagama aperivanngooq naa ilaaniannginnavit. Naa tassani illarallu. Taamaaleriarlutillugu aamma apereqqippoq naa unitsissinnaavaami. Taanna assut nuannerami aamma. Qanorli isigalusi naa unitsissinnaavaami. Assiliissulli Jensiakumiitillugu aqaguani iluatsipparput. Ortu aatsaannguaq Ville Olsvigip eqqartutsiarpaa qimmeqarneq suliassarujussuusoq. Nerisitsisarneq aammalu aasaagaluarpalluunniit aamma qimunngiffigineq aamma paaqqutarineqartuartussaallutik. Taakku oqaasii ilisarsiffigivigit? Ilaa, ilisarnartorujuupput. Taamaappoq qimmeqarneq pingaarutilerujuugami paaqqutarinissaanut. Tassa illit ukioq manna sukkaniunnissamut piareersarnerit qangamita aallartippa? Sikimmat januaarip ingerlatilaartoq qimussittaalerpunga piareersaataa. Taava qimmit kinguaassisarnerat tassa ilaa oqartoqartarmat aamma qimminngooq aaqqatigiippallaarlutik aamma. Tassami taanna akornutigisinnaasaraat. Taamatut qimmit kinguaassisarnerat eqqarsaatigalugu qanoq ilissi nakkutigeqqissaarneqartarpa imaluunniit qanoq iliortoqartarpa? Qimmiaqqat avannaani ilai nerilaalerlutillu toqorartaramik. Paaqqutinngaluaraanniluunniit. Ilaali pinngitsaarlutik sumi akornuteqaratik. Suna virusi nalaartarsimanerpaat. Utoqqaat aamma taamaalisarput toqusarput. Kapuut atingaalaraluarmalluunniit. Kisianni una aaqqatigiippallaannginnissaa qimmeqatigiit taanna pinaveersimaniarlugu arlaatigut nakkutigisarpisi imaluunniit qanoq iliortarpisi? Naluara nakkutigineqartarneq, tassami nakkutigisarsimassavaa ilai ilaqutariipput soorlu qimmeqartarami ilaali arlaannik katipitanik qimmeqartarlutik uanga tunisitarninni assigiinngitsorpassuit qimmit. Tassa ilaqutariinnut taajorutsigit ilaa. Ilaqutariit arlariaat katitikka taamaasillutik. Ila qanoruna. Avinneri ilaqutariipput qimmima maanna. Taava tassa aqaguagumut qanoq ilimasuuteqarpit? Soorunami unammissaagama neriuppunga. Akornuteqarnanga neriuppunga ingerlatsillunga. Akornuteqalaarluni ajortoornartarami. Tassa siorna ila Qasigiannguit sukkaniukkassi allaat kinngugaluarneq taanna aqqusaannguatsiarpoq, tassami ila qimussit aallaraangamik qanoq pisoqassaneq nalunartuaannartannguatsiarami. Tassa ullormut itertarpugut sunitsarput nalunatigiit. Kisianni pisissaq nalillutigit ila. Uagut ingerlavissarput. Qasigiannguani pingasoriarlunga ilaagama tamatigut iluatsinngisaannarpunga. Siullermik normoqarnialeruttorlunga qimmeersorama. Ujaramineq aporaakku ajortoorutigaara taanna. Siorna Maniitsuinnarmi kinngiinnaraangama aallarlunga oqarpunga maani qimmeersanniannginnama pilikkama. Allaasannguaq uanga qilakkakka nigavillugu tassanngaanniit atasaarpunga. Qimmeersinngilanga taamaalillugu. Tassa ila qimmit inuttaata nalunngilluarami ila qimusseraangassi unissartarpassuit taava qimmit unittarput. Kisianni taava qimmeersornermiuna aamma qimmit pissusaat allaanerusannguatsiartut. Inuttaata unissaraluarunigilluunniit immaqa tusaasaat allarujussuusimassavat qimmit. Una allaavoq sukkanniineq taavali ulluinnarni qimusseraasaraangatta qimnaalittorujussuusarput. Unammilluni qimussit akornanni akitsupput immaqa qimmit unitsarlugit unitsinnaasut. Uagut tassa qimmit ingerlanniarneqaleraangamik ingerlajumalertaramik imaaliallaannaq unitsinneqarsinnaanatik. Tamakkuupput illermi sapaatip akunnerata naanerani takutissinnaasagut. Marlunngorpat nutaanik saqqummiussaqaqqissaaq, isiginnaarluarisi.